Ko rātou te iwi tuatahi ki te waitohu i te Tiriti o Waitangi, ā, hei te hipatanga o te tau 180 i taua waitohutanga e rere ana te kōrero, tērā pea ko rātou te iwi mutunga ki te whakatutuki i tā rātou tono raupatu i raro i taua Tiriti. Ko Ngāpuhi te iwi nui o te motu, ā, e haere tonu ana ngā whiriwhiringa ki te Karauna me pēhea e tutuki ai te kaupapa. Kei a Irena Smith nga whakamarama mo te hīkoi a Ngāpuhi i tēnei ara roa nei. Irena. O he tīmatanga hou, koirā ngā kōrero akiaki a te heamana o te Rūnanga o Ngāpuhi e kitea ai te anga whakamua mā ngā uri. Engari mārama te kite atu ko ngā hapū kē kei te ārahi i a rātou anō e tutuki ai ngā hiahia. Ko te whakatau i ngā take Tiriti mō Ngāti Hine te whāinga. E aru ana Ngāti Hine i tōna anō huarahi, me ngā hapū e iwa o Ngāti Hine, mō te wāhanga o ngā kerēme o Ngāti Hine. Ko Ngāti Hine te hapū nui rawa o roto mai o Ngāpuhi nui tonu. Nā reira, koia tēnā ko te kaupapa e hoatu ana mātou ki te Minita, ki te mahi me te Karauna. Ā, e whakaae ana te kāwanatanga me whai ara hou ngā maramara o Ngāpuhi kia tutuki ai ngā hiahia. There's many ways to skin this cat and it may not be a single mandate covering everybody, it might be multiple mandates. He kōrero hai tā te heamana o Te Rūnanga ā-Iwi o Ngāpuhi e tautoko ana i ngā whakaaro kua oti kē te whakatakoto e ngā hapū. Pēnā he he tīmatanga hou mō tēnei hīkoitanga a a Ngāpuhi ki te kōrero tahi ki te Karauna, me whakarerekē te tuatahi tō rātou āhua haere mai ki te kōrero tahi ki a tātou i roto i ngā hapū. Well, I've known Meri Mangu for a wee while and I know she's very determined. Uh, I, I get on well with Meri and she's shown actually how determined she is. She can get up and, and, and kōrero um, at a time when others probably didn't think she should. Nō te memehatanga o Tūhoronuku, Kahore anō kia whakatau he aha rā te waka tika e kawe, e whakatau hoki i te whakataunga Tiriti a Ngāpuhi. Look, this has been going for more than 10 years, so I'm not alone. It's a, it's a big club of, of politicians who haven't done that. It's not about the Crown telling Ngāpuhi what's good for it. Uh, they've got to find their way. Well, that hasn't worked, sir. No, and the Crown has got to find its way with Ngāpuhi. Ko te oranga pea kei roto i ngā kupu ōhākī a tō rātou tipuna a Tā Hemi Henare, arā, kua tawhiti tā rātou haerenga ki te kore e haere tonu. O Ka tīmata te rā nui āpōpō me ngā karakia moata ki te whare rūnanga. Mā ngā mema pāremata anō te parakuihi e whāngai atu ki te iwi whānui, engari ko te kaupapa e tino ngākaunui ana ki te tokomaha e muia anō hoki te takutai moana nei Arā, ko te hoe o ngā waka taua i runga i te moana. Ā, tērā tētahi o aua waka e whakanuia ana i tētahi huringa tau whakahirahira. Scotty. Tēnā koe e te tuahine Irena, e mihi atu ana ki a koe i ēnā whakamahukitanga.